Тахана январь беттан 18-чу дийнахь Ӏуьйре ю вайна. Нийсса 8 сахьт даьлла. Хьаладаьхкина техника хьаллатина, йоа хилийта. Дала мукъалахь, цхьана 10-15 минотехь болх дӀаболор бу кхузахь. Селхана, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика каелира. Тхан меттиг шолгӀа хиларе хьаьжча, 25 метр сов дӀа а дахара, иштта йоккха хӀинца вайна ма-гарра хӀара некъ бохкуш. Ткъа меттигера и дукъ дохийра. Тахана Дала мукъалахь иштта дехьа ахьанеха чу дуьйлур ду. ТӀаккха хӀара меттиг ахьа а хаеш, иштта ахьанеха чу дуьйлур ду-кх тахана Дала мукъалахь. Шайна далабелла ницкъ дӀагӀерташ ду-кх кхузахь. ХӀинца дов болахь бу и некъ. Иштта дӀа а дахана басах. ХӀинца тхо тӀаьхьалеш хила меттиг гена ахьа а езаш ю, и дов некъа тӀе дисса дезаш ду-кх тхо. Ницкъ цу тӀехула ду-кх тхуна иза. Лам хада беш. Гена ахьа а дезаш ду-кх тхо. ХӀара гидромолот хьалха некъ боккхуш дӀайоьдуш ю. ТӀаккха хӀара йолуш экскаватор тӀаьхьара хӀинца лам ахьа деш ю. И догахь гидромолот йолчохь мас ма Ӏаьнна. ХӀара экскаватор цига дӀа а яьлла, кху и дӀаваккхар ю. Цо и дӀаваккхачу хенахь йоккха сия яьлла гидромолото. Кхинга хьа ца яьккхуш, йиснарг дӀаваккхар ю кхузара. ХӀинца кху тӀаьхьалаьцча меттиг вуно чӀогӀа ахьа а езаш ю. Отбойник дехьа дӀа болх беш. Пионерка йоккхуш йолуш ю хӀара, тӀехьара. Лакхахь а йолу йолуш ю. 1 метр, 1 метр, ах метр. Чкъор эцна дӀайоьдуш ю дика, алхьамдулиллахӀ. Экскаватор ковш тӀе хилла цергаш яьккхина, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика гӀуллакх хуьлу хӀинца. Дика йолу меттиг. Отбойникан меттиг йолуш ю, меттиг йохаеш, аттахьаеш. ХӀинццалц кхузахь болх бина, дехьа яьлла и. Лам хада беш, аха беш, болх бу, кху агӀо беш. Дехьа отбойник кхиъ, лам бохо беш, хьалха дӀайоьдуш ю. АлхьамдулиллахӀ. метр хьалхара берд дӀабаьккхина ма дуьйла. Селхана йоккха отбойник тӀера хьостам хийцина. Стомар дийнахь йокъа лаьттачу экскаватор ковш тӀера цергаш хийцина. ХӀинца болх, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика бало. АлхьамдулиллахӀ. ЧӀогӀа хаза болх бу кхузахь дӀабоьдуш. Лам хадам беш, иштта ахха еш доккху некъ. Хьачкъор, хӀинца долийна долу хьачкъор чекхъяьллачул тӀаьхьа. Хьан 2 метр хилла хир ду, и чекхъяьллачул тӀаьхьа. Дала мукъалахь. Ма меттигара дуьйна. Хьан чу дуьсса дуьйлалур ду тӀаккха. 4-5 метр ахьа-тахьа еш, шолгӀа чкъор гӀур ду. Иштта дӀа чу дисса дезаш ду. Иштта багана хьуна йолчу хилани.